Francisco 'a chesta porta, m'aggia fa proprio quattro risate, oi. Pace e bene, sorella. Buongiorno, zi' Francì, oggi e sempre, oggi e sempre. Pace e bene, pace e bene. In nome del Padre, del Figliolo, dello Spirito Santo. Amen. Taroiato. Teresi, mo, avete fatto cchiù tardi stammatina, è vero? Sorella, c'ho avuto fare un po' di cerca straordinaria. Mm. Capirai, 'e pecurelle sono assai dint' 'o convento. E si nun ce pensi a portarle nu poco d'evera, chi ce ha da pensà? Avete ragione, tenite assai pecurelle, è vero? Ne parliamo proprio. Sto carico proprio. Facite là, io ce metto una dritta allora. No, dico in convento ci sono molte pecore. Ah, ho capito, assai pecurelle in o convento. Ah, eh. E voi là dentro è come se fosse 'o pecurone. Lei ci capito? Come se fosse 'o pecurone. So come chillo simbolo 'e patata. No, voglio dicere, tenete tutta la responsabilità 'ncuollo a voi, va. Tenete, insomma, siete assai fratielli, forse. Stammo carichi 'e fratielli. Come? Oh, dove in convento, stanno fratielli ammappati. Fratielli? Fratielli, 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 eh. Mi pare che vi siete fratielli. Stanno pure quelli là, stanno Ah, pure pure quelli quelli là, sta. Stanno pure quelli là. E tutta In la convento non responsabilità. siamo tutti persone per bene. Stanno certi mappati 'e fratielli. Non se la mette là, che volete fare? Cara sorella, vedi, io giro domattina sì. Eh. Fra poco vorrei che sa, Francisco non lo vedi più. Ma perché? Vorrei solamente un mantello camminare. Povero zi' Francisco, ma perché vi siete fatte monache? Per devozione. Vabbè, ma voi siete ancora giovane, ah, così simpatico. Vedi, no, lascia che sono un po' carica. Ma freccia che ancora, 'o sangue in vene. Sorella, quello che vuole, che a me mi freccia che è tutte cose. O vero, eh? Tutto, tutto, tutto. E intanto state chiusa la rinda la mattina a sera. Che sacrificio, sorella, stare in Oh, convento, chiusa la mattina a sera e a fare solitaria la mattina a sera. Ma in convento tenete un mangiare assicurato. Vabbè, sorella, un mangiare relativamente, un mangiare non può essere niente. No, eh. Sorella, Che è, che è? capirai, ci vuole pure un po' che spassa. Vabbè, riapri la mano, però che anche ci resta bene. No, ma io ti parli in altro spazio, in altro spazio e tu... Mi capisci? Non ci fare una cella, non ci fare, quando la sapricere. Tutto quanto ne sai con te? Ah, sì, Franci, ma che è? Io mi sento una cosa tosta vicino alla coscia. E che è che tenete là sotto? Stai dritto, non alliscia troppo. Perché? Stai dritto, non alliscia troppo. Perché? Sono tosta nervatura. Ma chiama, voglio sapere che tenete. Hai stato a pasticcioli, ah, Sì, voglio sapere sì. voglio vedere che tenete là sotto. Ma come hai stato pasticciolo? Voglio vedere che tenete, ah, facete bello che tenete, voglio Che c'è sapere. tenete, Ma chiama sì. una cosa da tenere, aggiungite, aggiungite, faccia coscia. Ma che c'è tenere? Tengo due taralla. Questo è tutto, mi taralla, ma credo che tenevo, che faccio, non tenete magari, faccio un biscotto. Un biscotto? Un biscotto, non tenete. Un biscotto non lo tengo. No, Ti posso dare un pavesino? Ma che volete un pavesino? Io voglio una cosa per i bambini. Beh, io che tengo. Ma che sai che lo biscotto, sapete che lo rosso, che gli pignola la coppa? Ma lì, ma che è questo biscotto che lo pignola la coppa? Insomma, una cosa buona, ma darai, io voglio una bella cosa e voi me la darai. Ah, io ti posso dare una cosa? Che cosa? Ti posso dare solamente la benedizione. Vabbè, chiamo, chiamo me, eh? Ma Va. non riuscite? Ah, denocere, e basta per sti babbo. A che stanno cantando zappatore? Ma c'è, io diceva, a denocere, e basta per sto cordone. Che la tenete il cordone? E non lo tengo innanzi. Oh, mamma mia, facete sempre benedizione al cordone pure. Mamma mia, si Franci, come è muso sto cordone là? Cosa gli dà a fare? E così ridotto, eh? E che sa, cioè facetevi lavare un poco, poi portate alla lavanderia. Quello se lo ci mette una posa, ma è sentito. Leggi la mia. Lo portate alla lavanderia, quello lo lavano, può essere tanto bene, poi lasci bello bianco bianco, poi ci mette una posa, ma è sentito. Alla lavanderia con tosto. Come, aspetta. Ma io so che per la lavanderia, bella mia, chi mi dà? Tu lo sai, io vivo di carità. Ah, ma tenete là così, allora, che faccia ricere, eh? Fai una cosa. Tu stai a tu. Ehi, e che sta la lavanderia? Oh, mi ci ridò confinato. Va bene, va bene, venite rimane e lo faccio, va buono? Ma qua rimane, niente, me li fa mamma. Ah, perché sto facendo un bucato, sapone la roba ho confinato. E senza sapone, tu tieni, tu scegli poco mezzo in mano. Ma non metto, non tengo confinato. E mi ce li tasca fare, ce li vedo, vita con pizzarino. Non ci pare di Francisco, io quando ne saprite, Quando tutti ne i sai bambini. Ah, di Francisco. Ma che io mi sento tutto il sangue a parte a capo che sarà. Tu, tu, io mi sento tutto infuso. Tu si vede, hai surato. Sono tutto surato, ma non mi sento prurito per tutte le carni. Prurito? Che sarà? Capite sto prurito che è? Chi sta prurito è marzo. Prurito? È marzo. È prurito è marzo. Ah. Prurito ma che massa potuto fare senza mandare? Io che massa potuto fare, monacino? No, no, no. Che calore per carne mi sente, che prurita mi sente in tuo cuore. Sienta a me, questo è fuoco d'amore, perché io stessa mi sento pure. E perché non facciamo qualcosa per salvare questa fiamma che brucia? Non fa niente, si pure te cuoce, sono contenta Francisa perché come una cella diventa, come una cella è una rarità. T'accarezza come oriente, così in mano di santità. Quando t'ha una carezza, sa che la donna fa. Metti in mano, ngoppa e zitta, Allora. senza parte di pietà. Come bella fa amore contigo, ha strignuto con te troppo cuore. Si sbarcate camisa sto vico, ma chi sanno da farti sbarcare? Taccia raccia un danare vasilla, taccia fa un mondo carezza. Ma io mi sento una mezza schifezza e non tengo più a forza di parlare. Mi è venuto scioglimento, Maronna, tieni a mano. che sto vicino a te. Ma ti passa certamente, vita cucchiarraia con me. Se mi piglio quarti luna, faccio cosa a stavate. Va bene. Faccio 30 e una 31 e mi menga un gol a te uno piezza. Oh, oh. Questo vado cammerata, m'è drogata, m'è drogata. L'intascella m'è cogliuta e m'è fatta schiave te. Tu mi vuoti, mi fa voce, come più mi fa piacere. Tu sei una carabiniera e non sono che schiave te. Ma veramente si schiave me? Oramai mi è Allora, perduto. ma fa, chi dà tu qua? Adesso Mi è la prendo perduto. ancora. Allora mi fa tutto quello che ti chiedo. E che ci fa più? Franci, e leva la posticciola! Pasticciola, gne no, gne No, no. no, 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 e leva la posticciola! Pasticciola, gne no, gne no. Ah, se non da voleva, ma tocca niente mi fai guardare! Se non da voleva, ma tocca niente mi fai guardare! Sì, allora, dai, no, te li levavo. No, pasticciola, no. Levatela, perché no? No, sono sempre una monaca. No, è che fa, non fa niente, Madonna chiama. mia. E spoglia, spoglia, a tutti io, voglio vedere, chiama. Non c'è nessuno. Non fa niente, non passa nessuno. Fa presto, io, a tutti io, fa presto. Oh, Madonna, Franci, Franci, Madonna, come si bellina, Madonna, come bellina, come bellina. E te che te me l'hai giovata, non sei contento, fa quello che vuoi. E te che te me l'hai giovata, non sei contento, fa quello che vuoi. Ah, sia benedetta mamma, quando si fidanzò, sia benedetta padre, quando si fidanzò. Franci. Io mi spero di avrei un maschio. Bella, Franci. E leva tuo cazzonciello. Ma sul cielo, gne no, gne no. Sì, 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 e leva tuo cazzonciello. Ma sul cielo, gne no, gne no. Ah, se non la voleva, ma che l'erba mi fai guardare. Se non la voleva, ma che l'erba mi fai arrangiare. Ah, sì! No, guazzone, no! Perché no? No, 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 è peccato! No, no, non fa niente, lo facciamo, peccato, lo facciamo. No. Andiamo, cazzone, sì. Ma non è come sei infuocato! Andiamo a fare presto. Oh, guazzone, ma posso Ma là! perché non vuole va? Ma posso là! Ma perché? Non mi ricordo se mai ci siamo quando. Ma che meglio! Andiamo, Franci! Voglio bene, chiama, scusa, scusa, scusa. Girati. Andiamo, sì, ma mo ti poco bene. Girati. Andiamo, belli, andiamo, giro. Tu metti scorda! Andiamo, va presto. Non ci visto niente. Bravo! Mamma mia! Ehi, mamma mia, che è? Ah, no! Andiamo belli, ah, ma secondo lì, mamma! Mamma mia, che è? Nada, nada, guarda, nada! Sore a Maronna! Sore a Maronna! Sore a Maronna e là! Ma non è largo, largo, ma quando mai? Io credo che sceva sotto. Va buono, me l'hai ciuato, non si contenta, fa quello che vuoi. Va buono, me l'hai ciuato, non si contenta, fa quello che vuoi. Si appaneretta mamma te quando si coniugò, si appaneretta padre te quando si coniugò. Andiamo mandalo. Oh, Andiamo mandalo. No, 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 qua mandalo. Caro, è la priorità. Chiamare! Mamma mia! No, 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 no. Tu Franci, che non vado a terra! Franci, Madonna! levati la mutandina! Bambini, no, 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 no! no, no, levati la mutandina! Bambini, no, no, no! Ma se non da vuole va, sotto la macchina per poi menare! Se non da vuole va, sotto la macchina per poi menare! No, te la va, te la va mutandina, e già avrei tutta la sacella. già. Zizzo! Andiamo bello, ti voglio bene! Voglio Andiamo, bene. Ti voglio tutto secco, se ti voglio. Sto zizzo! Ah, te li eravamo mutandina, ma la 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 Ah, sì? Eh, C'è avuto! oh, mia moglie, Oh, peccato fai tu! è che mi morto voglio bucare, non vedevo. Eh, Irene! Irene, Franci! Ma che sta, buono? Ehi! Andiamo! È cresciuto, oh, mamma mia! Ma che stai facendo? Ma che ti va a spugliarella, chi? Ma che fa? Mamma mia! E allora, a mamma! Mettilo! Oh, dai! E andiamo, prima che dopo, prima che dopo, prima papà! Ah, andiamo, vado, qui manca troppo, qui mamma papà! Si la benedetta mamma da quando si scaricò! Si la benedetta padre da quando si scaricò!